Sommes au 6 juillet 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le Conseil des ministres s'est tenu ce matin sous la présidence du chef de l'État, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba. À l'issue donc du Conseil des ministres tenu aujourd'hui, le ministre porte-parole du gouvernement, Lionel Bilgo, a indiqué qu'une rencontre entre les anciens chefs d'État du Burkina Faso sera tenue dans les prochains jours. Selon plusieurs sources, l'ancien président Blaise Compaoré, qui a quitté le Burkina Faso depuis le soulèvement populaire de 2014, va fouler le sol de l'aéroport international de Ouagadougou dans les heures qui suivent. Blaise Compaoré aurait été invité par les autorités de la transition. Une rencontre qui s'inscrirait dans le cadre du processus de la réconciliation nationale enclenché. Les échanges pourraient donc porter sur des questions d'intérêt général comme la sécurité et la cohésion sociale. Rappelons que Blaise Compaoré a été condamné par contumace à la prison à perpétuité en avril dernier par le tribunal militaire dans le cadre du dossier Thomas Sankara. L'Amicale des femmes de Bank of Africa, en partenariat avec l'association SOS 100, a procédé ce matin à une opération de don de sang. Selon Aïssata Sondo, membre de l'Amicale des femmes de la BOA, cette initiative a pour objectif de contribuer à sauver des vies. Les responsables de l'association SOS 100 ont salué cette initiative de l'Amicale des femmes de la BOA et profité de l'occasion pour demander à d'autres entreprises d'emboîter le pas. Et cette triste nouvelle qui est tombée depuis ce matin, nous apprenons que Anaïs Drabo, membre du mouvement Sauvons le Burkina, est décédée ce matin suite à un accident de circulation. Selon les responsables du mouvement Sauvons le Burkina, l'accident s'est produit avant Boromo alors qu'elle revenait de Bobo Dioulasso. Anaïs Drabo était à bord d'un véhicule personnel en compagnie de cinq autres personnes, dont des enfants. Les autres personnes blessées ont été évacuées au centre médical avec antenne chirurgicale CMA de Houndé. C'est tout pour ce flash. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info à mon représentation, Zakaria Kapouré. Y barka yãmb sẽn get Savan TV rũnd kãnga zaabrã wã yaa wakat sẽn ta tɩ d na n dɩk kiba koeese sẽn be d goamã roogẽ ne moore n taas yãmb rẽen so tɩ d na n deng n talla yãmb tɩ d kẽng kos yam n tɩg wĩngi tɩ rasmã yopoe fãa sɛk ninga ne tõnd minis dãmbã sẽn maan nam b leb n zĩnda rũnd kãnga yibeoogã la sɛka sẽn wa n tɩg n na n sa sã yaa ne gouvernement no-rɛɛsa a Lionel Bilgo zẽka koees n wĩngi tɩ raam sẽn wate Burkina Faso nanam kʋda fãa gilli b na n yeka taab n zĩnd ne sɛk kãseng pʋgẽ yaa fãa yaa sẽn na n gese Burkina Faso manegr wɛɛngẽ. O sã n kell n pa ne Burkina Faso na nam kʋda sʋka na wilgame tɩ a Blaise Compaoré nin-kãngã soaba sẽn be Côte d'Ivoire soolmã rõor rũnnã a rõor rũnnã wã koɛɛga lagm n piuugame n wĩngi tɩ nin-kãngã soaba a na n siga Burkina Faso kaane rasem sẽn wate b le poorẽ n tẽeg yã tɩ yaa sẽn ta yʋʋmã niin la bala la a Blaise Compaoré n tũ ne nin-buiidã sũ-puuri b rag n zoe n tɩg n yõk sɛɛga sã ne Côte d'Ivoire soolem wã la yaa ne rõor rũnnã koeesã sẽn yit woto wĩnigdame tɩ yaa neb nins sẽn zãad b naamã rõor rũnnã wã n tog n boolba tɩ wa tɩ b na n zĩnd ne sɛk kãseng pʋgẽ sɛka yaa sẽn na yɩl n tõog n ges Burkina Faso nin-buiidã na tõog n wʋm taaba la b na tõog n tʋme tɩ yõ-koglgo la zem sẽn tara tõog n paam pãnga Burkina Faso wen vɩɩsa a naase d na n leba poorẽ me n tẽeg yã tɩ tõnd tẽngã na kʋd la Blaise Compaoré nin-kãngã soaba b rag n wilgame tɩ tõnd tẽngã na kʋd la Thomas Sankara ne a poorẽ dãmbã kʋʋbã b nug bola zĩm rẽn so tɩ bʋʋda sẽn zĩnd avril kiuugã sẽn looge soedaasa bʋ-kaoodlo kãsengã b rag n dɩka sɩbgr n taasa Blaise Compaoré n wĩngi tɩ b paga la b yõ tɛka roogo la yetɩ b menga pa be yamba ye. O sã n kell n kẽng taoore na wilg lame tɩ woto yaa maan neere re tɩ bank re tɩ ligd roogã sẽn boond tɩ bank re tɩ BOA bãmb pagba sẽn lagem taab sul-kãsengã pʋgẽ ad b yika rũnnã wã n na n ges b na n kẽes b toogo sẽn kɩt ne zɩɩmã kũun wɛɛngẽ. Rẽnd kɩtame tɩ b teg n fãoog b menga ne sul sẽn kõt zɩɩmã wotone tɩ b na n ges b sẽn na n maan to-to n tõog n paam zɩɩm sẽn na yɩl n fãa yõe. Rẽ so tɩ rũn-kãngã yibeoogã b sẽn lagm n yãk zɩɩmã wotone ne pagba sulla re tɩ BOA pagba sulla soka Aissata Sondo bãmb zẽka koees wĩnde tɩ bãmb sẽn yãk yam n na n tʋm tʋʋm kãngã wã yaa sẽn na yɩl n fãa yõe rũnnã Burkina Faso ka ne sẽn yaa kẽnkẽ wã la sã ne sũur ninga sẽn geta zĩma yãkr yella zĩma kũun yella bãmb taoor dãmbã yẽ pẽga sã ne BOA pagba sẽn yãk yam yãkr ninga wã la wĩndg rũã rũnnã wã sɩd yaa kẽnkẽ sẽn kɩt ne zĩma wɛɛngẽ rẽ me n kɩte tɩ b na n kos sulsa taaba sẽn tõe n tɩ tʋm tʋʋm kãngã buud bɩ b tʋme sẽn na yɩl n tõog n fãa yõe tɩ bala weoogã bãa yĩng kɩtame tɩ rũã rũnnã wã zɩɩmã raaba yaa wʋsgo. O sã n kell n pas Burkina Faso kaane yã wã yaa sũ-sãang sẽn tɩ yɩɩda taabã fãa tɩ bala paga Anaïs Drabo sẽn yaa ned ning sẽn dag n be ne sul sẽn soa meng sẽn pa maan politik sẽn boond tɩ Sauvons le Burkina la tɩ yaa ne sũ-sãang la d wʋm tɩ rũn-kãngã yibeoogã b paa sor zug sẽn kẽer ne sãn-pʋgd wɛɛngẽ la tɩ wĩndgame tɩ nin-kãngã soaba b rag n yii sã ne Bobo Dioulasso n dag n wat waoodgo la yaa b sẽn wa n kolg bormo la yella na n paama wotone b pa yɩ b yembre tɩ bala b sẽn dag n be mobillã pʋgã la yaa nebã nuu n paasba sẽn lagem ne kamba la wĩndgame tɩ nin-bãmb dãmbã kẽere paama sãn-pʋga tɩ b rɩkm n lagm n kẽng tɩbsg ning re tɩ Houndé baoobgã la Anaïs Drabo yẽ yẽnda sora zug la yẽ kell n paa sã ne fõobã pʋgẽ. Tõnd kiba koeesa d sẽn tog n dɩk n taas yãmb dũn kãngã zabra la wotone rẽ n so tɩ d pʋsd yãmb y sẽn ges Savane TV n tãag wakat kãngã wã.